On my people, for this video, I wan give una the information wetin IMSS don announce, the application for 1,600 euro bonus wey dem dey call Indennità COVID or Indennità Onnicomprensiva or Buono Stagionale, and that of Agricolo and that of fishing wey be pescatori. So IMSS don announce am, the activation online for the domanda and the deadline for the domanda. That of Agricolo, IMSS don announce say dem don activate the procedure, the process to do the domanda, and the deadline for the domanda na September 30th na be the deadline. And dem indicate say to apply for this domanda of Agricolo, you must get at least 50 working days for last year, 2020, wey you take work for Agricolo. And that moment wey you wan apply for the domanda, you go make sure say you no get life contract and you no dey collect any pension money. And the money wey dem wan pay na 800 euro. That of pescatori wey be fishing, the money wey dem wan pay na 950 euro. So the domanda go end on the 30th of September. So dem don activate the procedure to do am. So una fit go CAF or Patronato, or if una get speed, una fit do am online, or una go CAF or Patronato make una ask dem. For that of 1,600 euro wey be Indennità COVID-19, wey dem for dey pay 1,600, before na 2,400 for the first Sostegno Bis, but for this second Sostegno Bis, dem come reduce the money to 1,600 euro. Those people wey don collect their 2,400, that's wey do the application on the first Sostegno Bis, dem go receive their money in automatic for their account without say dem no do any domanda again. But for those people wey be say dem no know say this domanda dey and dem never do the application before, so IMSS don still announce say dem don activate the procedure online, and the deadline na September 30th for this 2021. So the procedure don dey already activate am, and na 1,600 euro dem go pay, and na once dem wan pay the money. So for to do the domanda of this 1,600, the requirement na those people wey be say dem get contract of stagionale, of seasonal workers for 2020 or 2019, and you go make sure say the contract wey you get, you don work for at least 30 days. So you look the contract very well, whether e reach 30 days wey you take work, wey dem write for the contract say you take work, because if e no reach 30 days, e go affect you. So you make sure say the contract reach 30 days wey you take work. And this domanda of 1,600 euro, e no dey compatible with Reddito di Emergenza. So IMSS don announce am say the procedure, dem don activate am online. For those people wey be say dem never still receive their 1,600 euro automatic of this same Sostegno Bis of stagionale, una fit check una account, because IMSS don still announce am before say from last week, highest from Monday wey be this week wey we wan enter, so people go dey receive their money. So try verify your account. But if you never still receive your money, try book appointment online through IMSS application so that you go know why you never still receive your money, because many people don receive their 2,400 and some don still receive their 1,600 euro. If una get any question, una fit put am for my comment section, or una go Patronato or CAF wey near una pass. Thank you and remain blessed.